次は本郷台です。お客様にお願いします。優先席付近では携帯電話の電源がついていません。それ以外の場所ではマナーモードの設定まで通話をお願いします。ご協力をお願いいたします。This is a taking Tohoku Negishi Line Rapid Service Train for OPI. The next station is Hongo-dai. Please switch off your mobile phone when you are near the line. In other areas, please set it to silent mode and refrain from talking on the phone.
番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は両高台です。The next station is 両高台。The next station is Yokoda. The doors on the right side will open. ご乗車ありがとうございます。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は新杉田です。The next station is 新杉田。
出口は右側です。The next station is Isogo. The doors on the right side will open. ご乗車ありがとうございます。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。この電車は京浜東北根岸線快速大宮行きです。停車駅は浜松町までの各駅と東京、秋田、秋葉原、御徒町、上野、田端です。田端から先は各駅に停車します。次は根岸です。この電車には優先席があります。お年寄りや体の不自由なお客様、妊娠中や乳幼児をお連れのお客様がいらっしゃいましたら、駅をお進みください。お客様のご協力をお願いいたします。This is a Keihei Tohoku Negishi Line rapid service train for Omiya. The next station is Negishi. There are priority seats reserved for elderly and handicapped passengers, expecting mothers, and passengers accompanying small children. お
出口。ご乗車ありがとうございます。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は山手です。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くのつり革をご用意ください。The next station is Yamate. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident, so please be careful. 昔はそこにあったのに今閉鎖されてるんですよ、そっちの入り口。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は石川町。お出口は左側です。The next station is 石川町。The doors on the left side will open. 次
町ご乗車ありがとうございます。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。Please change it for the Yokohama subway line. ご乗車ありがとうございました。案内です。ご安全物ないようご注意ください。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。桜木町ご乗車ありがとうございます。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は
横浜。お出口は右側です。東海道線、横須賀線、湘南新宿線、京急線、東急東横線、相鉄線、みなとみらい線と横浜市営地下鉄線はお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is Yokohama. The doors on the right side will open. Please change your for the Tokaido line, the Yokosuka line, the Shonan Shinjuku line, the Keikyu line,